choyamba ndipeleke ulemu kwa mfumu wathu Akauma ndi mafumu onse amene ali pano. Ndipeleke ulemu kwa akuluakulu onse ochokera ku likulu la chipani cha UTM, Honorable Pondowe, Honorable Loveless Gondwe, Honorable Nazitwele, ndi magavana onse amene ali pano, akuluakulu onse mulipo ambiri oti ndikati kuchuma mmodzi ndi mmodzi, komanso afumu athu amene mwachokera ku madera ena, abusa athu, anyamata ndi asungwana, moni tonse. Ndithokoze Mulungu kuti chakumana pano kuti tikambirane ziwiri zitatu. Ndikuthokozeni chifukwa kuti mwabwera pano. Kubwera pano ndi chinthu choti ndi chiyamike kwambiri, chifukwa mukanatha kumagwira ntchito zina zofunika koma mwabwera pano. Ndiye ndilankhula chimodzi, zina ndiyankha zimene mwapempha, zina ndizidumpha pa zifukwa. Mwina ndisanalowe mkati mwa nkhaniyo, ndipempha kuti tikhale chete kwa mphindi imodzi, tikumbukire m'bale wathu, president wathu Dr. South Klaus Chilima. 1 minute of silence. Amen. Sindi kuziwa ngati nyimbo ijaipo yoti sindi bwela mbuyo mwezi wameja ilipo Taiko Golden ngati ilipo Taiko Golden imeneyo chimene tabwera aliyense ali ndi nkhani mtima, ali ndi zimene akuyembekezera. Aliyense akachoka pano apita ku nyumba kwake, akagona, azikaganiza, azikazifunsa mafunso. Mmene tikunena pano alipo wina wache kati maguli akudandaula mtima kuti ndikenda kupeza mpata ndikumana naye amene uja ndimuuze mavuto yangu. Akagona sayankhula ndine azingodandaula koma Mulungu wakumwamba akumumva. Ndikunena izi kukuwuzani kuti ntchito iyi si ntchito yopangira matama, ndi ntchito yofuna kuyang'ana munthu amene sadziwika, amene alibe dzina lodziwika,
nkhani zili mutima. Ndikamakuona ni chonchi wina akakula kuti mwana mavoti iyayi ine sindikuona mavoti ndikuona anthu ankhani zawo mumtima. Ndikupasa ni chisanzo tabera nakulu. Just to give an example, avala inform ya UTM tabera ninuyo imani hapa awandia UTM ndita kumaona wose kuti wao kumandia abwera ambiri ya UTM mavoti yanga voti simadi ya nsima voti simadi ya nsima voti simadwala voti simatumiza mwana kusukulu kema muntu amadwala muntu amakala ninjala muntu amatumiza mwana kusukulu amene ndikuwachula kuti vote mupeza pakafika kunyumba awavala t-shirt ya UTM kubwerera inewe pano pamene akulola kunyumba kwawo mukapeza akasa awavadikira ndiye uza kuti iyi si voti ukapeza ana kutemanga atati uyu si voti uyu ndi bambo ana uyu pamene ndikukuonani sindikukuonani ngati mavoti ndikukuonani ngati anthu amene ali ndi mavuto awo oti tithandizane. Msogoleri ntchito yake ndikuganiza ndikuona kuti mavuto anthu athana nawo bwanji. Ndanenaponso madera ena magali moto onse amene andiperekezawa asilikali onse ndili nawowa ndiopanda ntchito ngati udindo wanga supindulira anthu. Pamene tili mu office ngati vice president mu office ya Chakwera ntchito yanga ndikamva izi osapita mpaka auza zonama wauza bwana anga Mr. President ukusizili bwino tipeze njira zoti anthu athandizidwe. Ndiye ndifuna ndikuuze ni kuyambira lero nakwa ine ndikakumana nanu sinu voti sinu delegate vota profession muntu wazinthu zimene inu mukuzifuna kuti zichitike. Ndineneso nawawa kunena kuti pamene Mulungu amamulenga munthu aliyense ineyo amakulenga ndi cholinga chimodzi ukhale daliso kwa anzako ukamaliza umwalire ukamalira akuweruze jahena kapena kuparadiso. Ndiye musaone kuti pamene mwabwera pano mukutaya nthawi mwabwera kuzaonana ndi bwana iyayi mwabwera kuzaonana ndi vice president amene akugwira ndi Chakwera kuti ndikumveni ndikuoneni chifukwa ntchito yanga ntchito ya Chakwera ndikuyankha mafunso makamaka nifi ntchito yake ndiyoti amalawi akuthekera kupanga business apasipe ngongole osayang'ana kuti iwa chipani chanji iwa mpingo wanji wa TPP alandire wa MCP alandire wa UTM alandire wa UTF alandire wa FOD alandire aliyense alandire FOD Malawi chifukwa ndi Malawi pasakale atipepo kamuno pasakale anthu ena amene azizimva kuti chifukwa ndi a president a UTM iya ndine vice president wa dziko aliyense atakufikira ntchito yanga ndikukufikirani kuti ntchito iyi moyo ukazatha uwu osawapa kukupakala Mulungu chifukwa ndi ntchito imene nakutumayo waigwira. Mudziwe aliyense wa inu ngati simuziwa pakali pano wina wake pena pacha ali nyumba wina pena pacha malayi muno ali nyumba angoma majapu mabale
pu abale zonsezo pu abale sichina iyayi umphawi dziko lino mavuto amene ali muno amene angathenso ndifeyo. Dziko la Malawi ngati pali mdani namba 1 kuti dziko lisatukuke, mdani namba 1 ndi Malawi mwache. Sinamukuta kunja Malawi mwache. Muzamba kuti nyumba yacheredwa mwabedwa mukamugwire wamudukuti akuuzana ndi Malawi. Malawi yo Mwati wamenda kunobwino zisulo zachekedwa zabedwa mukamfufuza mukamugwire wamudukuti Malawi. Muyangane mayi wamenyira pansewu wamenya ndani Malawi. Komano kumona ngatani Islamu siku la Ijumaa akupita musikiti ngati ili la Saturday amapita la Sabata akupita la Sabata kuchalichi Sunday akupita kupemphera amapita kupemphera koma iye sidalisokwazi nzake iyayi tikale Amalawi wokonda na wina ndi mzake. Ukamona uyu ndi mbale wako ndiyake munapempha kuna kuti uyutiye mutigulizane ndipose ni chisanzo chabwino. Ndifuna ndithokoze poyera pano ndi dzilo lomweli limene ndinatutumusa Honorable Kwesi Msusa ndi Anjawala kumwe atutumusa ndikuti ndikupita makalu mamawa iwe Blanta Kwesi Msusa ndi Felix Njawala kumwe atutumusa anasiya zonse zimene mapanga chikikikiki kupanga kuti gale motoyi ifikire panopo kusuliza kuti ife muluti ya mumo ife tili kuthekera bomvana anthu amene ali kunja asalolere kuti atisokomeze kuti chiyende bwino chifukwa aliyense mbawayi muno chimene akufuna azidya bwino kwambiri ndimakamba oimazanga UTM mpani zina zonse mumatenga chisanzo mwapa masalu timati moto buu ile nimati moto buu usamakale pansaluko moto buu uzidi kwa kalimo mwako mugaja undadi ya buno moto buu mwanako katika kusuguru utamulipia ulipo wakalia mwanako mwana mungu mwana katika kusuguru ya mwana moto buu chena chonchi kuchena mwalimu ni avini hapa na vice president ya president ya UTM kupita kwamba kuyenda nyumba hiyo na wanda organiza kwa matemba jana jasema aje matemba jasema aje umeona ni moto tikamati Malawi siku ujao ku Malawi ni nyumba mabomba Malawi wapo ndio bora ninja mavuto ndi amene timaganiza mutu uli papiro tukufutika bwana zangongolezo kwake umakuno mapeza kuli anthu ambiri ndifuna ndikuonjeze na mfumu ntchito yanga ndikauza abnif abwere kuno akuthandizeni anthu akuno nkhani yochosa chikole kunali maganizo oti kufusa chikole para anthu ena sangathe kupasa ni chikole mndanaomo tingale 1000 alibe mukaanga kamiza kuti mukipasa chikole ndi iwowo ukafuna kutenga chikole uwatenga iwowo watenga anthu ngati chikole kukasunge ndama katenga somedani ngetu kuna kuti inuso mukatenga ngongole afumu inuso mafumu tukuzilandira ngongole mafumu omo sindamoneko ine ndamona ndiusieka oganizira mafumu mwana wa munthu inuyo president wathu uyu Mulungu akudalitse anthu okona dziko lathu Malawi ndi dziko limodzi nonse amene muli pano tinati tigwirizane tonse tigwirizane tonse tinene kutya tagwirizana tiyambe kuyimba kunyadira
kunena kuti Sabola wasiya kuwawa, Sabola akuyamba kukoma. Amen. Tonse tigwirizane, tonse kuvota tonse kuti Sabola kuyambira lero kuyamba kutani? Sabola kukoma, ali sagomere, Sabola kukoma, Sabola kukoma. Tonse kumanyuzi alembe tivine, Sabola mkiwamba kukoma, Sabola wamba kukoma. Yes. Mupite mukamuchora Sabolayo, mutafune. Akoma? Akoma ndisima. Chilungamo, sichimasatira muntu. Muntu asatira nani? Chilungamo. Mawa amenewo mawa. Ndifuna ndikupitiseni ku social media. Ziko lino mabanja akonongeka. Zipani zikusokonekera. Mipingo ikusokonekera. Amina ndizibenzi zikusokonekera. Zona. Kifo gani? Social media. Muntu wazuka kuno bwino ndikuza alifanya vitu kama hizi. Wazuka kuno bwino muntu ufuna usangalale. Ena mbali kudwa ndalama kuti tapange ni hapo tafe kulawa. Uyu apanga chibezi chisokonekere. Ango pa social media. Limena lijandiziko, limena yokapitamo, ukamabala nulira weka. Tifika mmene mujamu ndiziko paloka. Zochi tikamine muja akulemba zimene zijazo zigoba. Inu ndi zigoba? Ai. Anthu akudana afumu ndifuna ndinene izi. Mtundu wa Malawi ni mtundu wabwino ndi anthu abwino. Mulungu analenga dziko lokongola. Koma social media samala mchezo ngati simusamala nawo. Mbudana, mmenyana, mono nga dziko chifanya social media. Ndali nakuti omutapangana nonse kuti Sabola wanda kukoma. Yes. Mukamutafune ako awani. Chilungamo. Ndi chilungamo. Tikamati ife ndife Malawi. Kunoko makambanganya mwati polisi. Polisi mufuna uli kubebe malaka. Zinenza ndamva. Ndipo zichitika. Ndamva zichitika. Kuma pali zambiri zoti zichitika kuno. Toka. Anyamata alina imaona mbilimbili hapa. Leo alimipangu. Koma nthawi yoti mupange sogolo yanu nditi wadi. Lero. Ifika nthawi mulephera inuyo. Kutani wadi? Mulephera. Kuti mugwire ntchito kuti makalamba. Nthawi yoti mugwire ntchito ndi inoyi. Musalole akukugwirisani ntchito zopanda pake. Musalole. Ndabula pano ngati president wa UTM. Komanso ndine vice president wa ziko. Mukufuna UTM chipani chimene chachipitirire chipano. Ninauza kuwa UTM. Kuna kuti? Yo. Ine sindimatakamira udindo. Iyai. Sindimatakamira udindo. Ndinauza kuwa UTM awalipo mpano mimboni apondowe. Ndinamina kuti mipungwa ikuchitika ku UTM. Ngati mukona kuti UTM iyenda bwino. Ine ndichoke mumondo waza kufutuku. Ine ndisiye, ine mpitilize UTM ipitilire. Kwa yote anaona musachoke mkana muno. Chimani kwa mwanachi. Ine sindimatakamira udindo. Udindo uhuru wa vice president. Sina pembe. Iya. Kama unataka kuanza ukapita nshito kumaiko ena ndinapanda zana mati inuyu udukuna dipange mungo yanga zitadiza afu kuta hizi mbisa pauta onyaza cha hapo mwangu bale achimani teza inoye kuna mkiai kibie nshito inerusi maoni kwa vice president ai akantika kwa vice president nyamuto
Mulungu wanamweleza kuti vice president sikomu ndikabula ntchito muna vice president wawo. Lero Mulungu watenga Chilima zoti kapeleka vice president wa ziko mutu mwalibe chifukwa ine kale ni nduna natural resources ukulu mene ni mauzo kuti ndifuna kuti ukhale vice president wa ziko ine kuti Mulungu soto alipasasa Zabu zakafuna kudaliza. Mukawalenge Genesis 37 Yambira verse ya 3 chapter 15 Yakobo anapanda mtanjo kupangira mwana wake Yosefe mtanjo wakongola Yosefe mkaende Bible lija Yosefe sana pepe mtanjo bangu yake na msoba mtanjo mpasa anamusoka kumpasa habari yake anamuda Yosefe kifua cha mtanjo osapepelwao okozo mtambo wake moji azimuda Yakobo kuti wampa zinanji mwanayi mtanjo ndiye ngati vuto ndi wina aliyense ine kukhala vice president wa ziko asakane ndine asakane ndi Chilima asakane ndi Mulungu wandipasa mtanjo Mshito Yanga ndi abalenga ku UTM ndikuona sauti Baso Mpenya a Dr. Chilima apitilile Sumuzaniona ineyo ndikuona ngadzina la Chilima. Yes. Na hawa zile wanda ilinda SKC. Yes. Magana bala usi bila bagenda haona nauza kuti mukapanga mainfo mwena mwalembe Chilima. Zina Chilima lipitilile simuzaona matishet pale mkope Yanga mkope ya Chilima Basalu pali Chilima toka Chilima anali mkwanzenu babasi ndakunao shito ineyo. He was very intelligent. Muntu wamaso Mpenya ndiye muna wake akamala kula zake ni mambo ya kisoni. Chilima was a hero. yes And you will remember Chilima forever. Zangu ngolezi Chilima hapo nazira kula. Zoraba mchito Chilima nazira kula. Kamene ndiri mboma pakali pano chino Yanga siku njoya ena matumina kwa kunjoya. Ulibe kunjoya. Ulibe kunjoya. lankula Ulibe. Ine menenda badui hachibadua Yanga mchoni na ndikapulwa nyumba ndikapeza atu ndiri nao ujeza nao ndikapeza atu ndiri nao pakali pano ndikamu nyumba mo ndikatunga kuti lituluke upeza wabudisa tira mubisa tira kuti abale nyuyo zimene ndikakonda kupanda ine sindi kupanda tu ayi kumbe nisike pano tiyambe mtamanga mwaona ndichimbenga kwa ndichimbenga andikuira kumbe kundukunjoya no sacrifice zimene ndimakonda ine za uchikidwa uko ndizipanga za anthu ndikati tituluke nyumba ndikhala pasi ndizitani ganza za anthu so pano ngati sili kunjoya sili kuganza za anthu ndikulote ndiyani no ndinenesons anthu amene amakona kumadinena chani ndikapata makakamaga ndi anthu mundisiye ndineyo mundisiye ndineyo anthu kukanyoa mnazo ndipitiza kwa ndi anthu ndinauza a president sile malisanka sile maliziwa sibasi ndiyo ndiyandisa kutamanga iyawo chimene ndinawako ine ngati ntchito yothandiza Malawi kapena president simkwathandiza ndiyeza lakwika ndakuuza ndikale very serious thing
chani salira bine nikimozi kusogoloku kumwalira basi chasala kusogoloku mnabali wantu bila chito chasala kusogoloku kumwalira akuti kuangika kwa mtu kutani hobi kena kutani tunanuzo akuti nazo kuti mzaji kachibana kufina litaji banayi tikamaki haloso mpaka chibana ndiye atu nakuvutika mpika kuchibana mkampeza muda wache kama ndakuya chino chibana ine mmanya mwandamu ana abadwamu mmanya mwandamu afamaliramu muzaji chibana kufina litaji banayi kukapa udindo oyang'anira anthu simasewera osamachikose demokrasi kuli demokrasi uko kuliso malamulo afumu alipo apapa muntu kunyamuka pano kuda kukoti unakuta indeo amwanga aligulira malinga ni malamulo za human rights amwalulo ata kumangidwa mukasolera kuti akugwira naakakabizana demokrasi imene koti zimene zozakateka mutenge mwana mpinira kwa afumu amunanga aligwira muona kufusa lifunso ukatamuna kwende kulishana mwapita kukwati ilatangodi lachikalidwe akugwirira kutiko nana kuchipita koko umagada kama chimene ndifuna kukamba osama wakakamira demokrasi ndayi zonse ife ndife Malawi iwone ni demokrasi ikuti banji kodi ifezo zachikhaliwe zikuti banji chikhaliwe zikuti banji tikangotenga demokrasi pienji lichonse demokrasi ziko sili kuenda bwino makolo mafumu kale tikamadusa akulu timati kumbuye ku sukuti wadusatu sungaduse koma mafuna kuti ulemu kumbuye kulibe maso ndiye ndikupempheni nonse Amalawi muli pano ntchito yanu kuyambira lero muziwe kuti inu Mulungu anakulengani mukhale daliso wa anzanu mukuona mauna akumenya mkazi ake ndi udindo wanu kumulandisa mukuona wakuba ali mkazi giligili panseu osamamulusa mumulandise ili Mulungu anakulengani kuti mukhale daliso wa anzanu mukhala mugeto si chifukwa iya ena finifa mugeto su upanda kutemani sadasada nimezimmandu wana mugeto mutachapchapchapcha za mugeto nimaziziwa takuwa moyo vutika usamba kutenga soko kuzola kumaso ukumabika kusugulu ukaiwala ukatana kulimba kumasoko kumaso kumalimba unazola soko waiwala kulimba kumaso ndikunena izi kuti ndikuuze ndikuti abayanga pamene tili pa udindo uwu ndi udindo kuti tigwire ntchito limodzi tisunge bata ndi mtendere tikondane wina ndi mzache IUTM akaona ADPP abale yawo IMCP akaona IUTF abale yawo nnena mukati muone zimene zimachitika ndikundale kokhaku koma pafunsira zimezi umafusa kuti iweyo ni ADPP umazindikira komati ndiwe umasapota DPP kale bantu akwatelagale Mulungu sanalengere muntu kuti akhale ozunzika paziko nonse amene muli pano mukamapita aliyense akali nkhani mumtima mwina yapanga ipuvu sindipwedezeka chataikokodeni Sindipwedezeka Nanyamula Nanya wanambuye Sindipwedezeka Nanyamula
ndi legacy ya Dr. Chilima. Mtanda amene afuna kuchita chimene Mulungu afuna sikutukubusa moyo mukhamoka. Ali zambiri zovuta inuyo mupempherera atsogoleri anu kuti zimene tinalina kuti tichite tipange ngati sizingatheke tilongosole. Ine ndikufunira mafumu abwino, Mulungu akudaliseni zonse zimene mwakamba mayi azitwere kunoko ntchito zimene mukufuna kuchita kunoko zichitike. Mafumu nonse ntchito yanu yoyang'anira anthu zichitike. Ndikukuwuzani kuti nthawi yomuhonga Mulungu ndino uli ndi moyo. Nthawi yomuhonga Mulungu ndino uli ndi moyo. Zakusogolo simukuziziwa. Ambuye akudaliseni, Ambuye akhale nanu.